Norokno aswk sai mano, ang norokni nirbachito protinidhi kuno somoi ma wngya khoi. Norok ano vote rina nangya kho, mon puila vote ma rwnai o lekhan bo. Ani mo boyoso, ani 20 bochor politics o, mo amchaini borok rok puila norok ano taklaino vote rina khlai. Ang age oro bwsajak ya. Bui tamo khlai thangkha aboni jawab to ang ri manya, phiyaba norokno, norokni jidijak prarthi rok je bebohar khaikha, abo kha dukho ang prokash khai mano aswk. Ebong norokni dukhono muchon khaina ang chesta khlai mano. Borok tam twi rajniti, somajniti chwng khlai. Chini borokni naharmung tongo hai. Naharmung omono kebo bwsani bagwi chakrini naharmung, kebo nijeni rubber baganni naharmung, kebo kotor khe uansugwi ani sorkarni theke mungsa nangya, Greater Tipraland se ang nango. Phiyaba Greater Tipraland sanu hwnwi chwng mai chaiwi bo tongmaya, nok nukhung khlaiwi bo tongmaya. Chini banche thangnani bagwi kwbangma daily chini nangmung manwi phaiwi. Kebo bebsa khainani muchungo. Mo kuno bekti Animesh Debbarma norokno rimaya hai. Sorkar bodol, Tipra Motha khomota achukha, Greater Tipraland phaikha, eba Tripurani sorkaro chwng jodi thangwi chini montri MLA tongkhai, a jorao thangwi elakani borokni naharmung sanmungno chwng ri mano. Tini oro prarthi batai laithani to chwng nukha hai. IPFT bwsajak BJP bai kwthaui tongo CPM. Tabuk CPM ni kokno, CPM no vote ri chwng tam khaisinai hai. Karon CPM jara khainai rok, norok mo ani kok ya, oro Ananto Babu tongo, senior borok. Oro montri wng thangjak chini Ogur Babu. CPM party office o bo bujak kha hai ek somoi. Melar mat office o bo nije bujak kha. Tiprasa rok kok sana thangtani. Je borok rok party office o se chobwi bujago, a bodol khaiwi chini borok yok sama mannai de bai. Tini Radha Charan wngthung, Ranjit Babu wngthung, ba chini Ogur Babu song wngthung, borok bo kuno lekha pora rwngya borok ya hai. Borok bo bong jugo BA pass, graduate borok rok. A jugo graduate borokni songkha onek kom hai. Kok sana rwngya, lekha pora kwrwi wngwi kuno khlai maya abo ya. A party o se kuno khlai maya hai. Je party no chwng 35 bochor khomota toni ha kwma kha, a party no ki chwng vote ri kuno lab de tongba? CPM kok salai lab kwrwi khai. Tabuk phaidi nini IPFT ni kok. IPFT swnamnai wngkha NC Debbarma. Bo hajar hajar borok twi tongphuru se modality committee chong rijakmani mungsa model twi maliya. Roman script bai Kokborokno swinani kok chukti wnglai thangkha, bo kwmai thangkha tini. Tipra Territorial Council tubuna kok abo joto poklaijak hai. Borok hom hom tongphuru se borok kun khlai maliya. Tabuk borok kwrwio borok tam tubunai ba. Bini bagwi bodolno naina thangbo, netano naina thangbo, bubagrano neta, bodolno naina thangwi Tipra Mothano bodol. Mo bodolno no chwng chubawi chini bobishyotno chwng sokto pukto ma khlainai. Kwbang kok ani sanani kwrwi, bubagrano chini thinang, bubagran bodolno chini bobishyot. Aboni bagwi chwng jara 20 bochor, 18 bochor, kebo 45 bochor rajniti khainai rok, bubagra nwngno chini leader hinwi bokhorok bomlai chwng jotono gosikha. Ang bo age alada dol khai, Ananto Babu alada dol khai, Jagadish Debbarma, Bijoy Rangkhol alada bodol khai, chwng jotto Tiprasa rok chwng nukha, kebono 35 bochor nukha, kebono 5 bochor nukha, nugwi chwng swrwngkha, thansa wnglainani jora, thansa khlai bubagrano no chini leader songwi, chongwi, prithibi o sinijakmo borokno chwng chini leader chongwi dophano mwthangnani, aboni bagwi chwng bokhorok bomlai tini jotono gosi naharkha je Tipra Mothano thansani lama o lama o ma himnai. Chini androso symbol, abono poklainani kok ya. Chini o symbol no jotoni kotor, omono kwplai khai rohor khai. A jora jidi pai yakoi nongni naharmung naimung ang khwnakha oro chini sub zonal chairman nok twini bagwi kasulaikha bungai. Abo koyekta mini deep tubewell rok kaina sorkar tongkha, abo kuno bepar ya. Ang ADC ni sadharon ekta Deputy CM wngwi je tok chaya o simi se ang se tinta kai rikha. Kaisa bisi o se tinta kai kha ang sa. Sorkar khomota phaikai amtwi twini problem wnglainani kok ya. Kuti kuti rang phai. Kintu Motha ebong bini neta no sa jaga thangma asuk rinai se. A asuk rinai khe norok hai. Jotono somorthon khailai phungono chini MDC thajing saka. 1:30, 1ta ni pore khai voting machine nosto wnglaima rok chwng nugo. Machine nosto hoye geche, eta hoiche, oita hoiche. Aboni ageno phungono norok jotono tukui vote rikhai 1ta ni bisingo je jani ja nogo phai bisram khai. Ebong jubok rokno ang koinai je protekta chini polling station no norok je vote pai asak 40-50 jon jubok guard mar. Karon BJP ni thani ta kuno upai kwrwi khai se. Hothat khe biyangni phai jodi booth dokhol khaina phaikhe abono protirudh ma khainai. Sotruno chikon hinwi babinani kok ya. Hoitoba borok chongnai hai. Je chwng ahai khe bo jidi maya, ahai khe bo jidi maya. Boroni dui gari borok phai yakoi booth capture khai klang thangkha nwng tam khainai. Yasi sini put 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 ri klang thangkhe to nwng aboni tei uthogwi nahar maya bwla hai se. So, chini warriors ontoto vote bakso packing ma jora nai bono Khowai strong room jora twlangya sak chini vote bakso abo safe ya hai. Chwng guard mar. Ang bo tongnai, agent tongnai, chini leader rok tongnai, booth president song tongnai, joto pal miliwi chwng ma khlai. Ar joto borok ang than soman. Gorib bo soman, gwnang bo soman. Joto borok vote ek, MA pass vote rima bo ek no goni o. Bigra thok thok lekha pora kwrwi vote rima bo ek no goni. So neta ni thani kintu joton soman. Biyadi gwnang bo same, chwla kaham bwrwi kaham borok bo same. So norok ta wana di, ang munushyo ang bo ang chaya chukya tong mano, kintu nei bichar rinan bagwi ang bo sob somoi socheton tongnai. Jotono belai hambai, androso symbol o vote rwui Bubagra ebong Tipra Motha tei ano kwplai khlai di, mo onurudh khai ang ani kok bwthak kha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk.